DM University campus manungda thokhiba laibak thiba THOUDOK AMADA LEIKHIDRABA UPOKPI dagi Oinam Keneji ge Thawai Yaodraba Hakchang tha asi kunmanga da post-mortem TOURABA matung Aroiba Mathou Mangam Pangthokkhre. JSC against the brutal killing of Oinam Keneji UPOKPI amadi imung manung ge miyoi singa Chief Minister ga unaduna wari sanaraba matung yanaba purakpadagi Keneji ge Thawai Yaodraba Hakchang adu imung manungna RIMS ki middle sangdagi laukibani. Oinam Keneji ki Thawai Yaodraba Hakchang loba lakba aduda misi ASIGI matangda semkhiba JSC ki convener KH irabot na hai LAIBAK THIBA THOUDOK AMADA LEIKHIDRABA Keneji ki matangda ngarang Chief Minister ga unaduna wari sanakhi unaba aduda tongan ba demand sing yawba memorandum amaso Chief Minister da pisinke JSC ki maikay dagi thamkhiba demand sing madu oina LEIKHIDRABA ki imungda ex gratia piba LEIKHIDRABA ki imung manunggi miyoi amada chanaba thabak ama piba amadi DM College ki campus ta LEIKHIDRABA ki mitam ama thamba haibadu lengakna thabak oina pangthoklagani haibagi thajaba pirakhe Chief Minister na pi kiba thajaba aduna maram oiraga LEIKHIDRABA ki hakchang loduna Aroiba Mathou Mangam Pangthoknaba thaurang tawbani haina mahakna makha takhe Atraga imung manungna yasinaba se kogi mayam mamang desu phongdok chari aduga masidagi akhoi bo lana lamjing khiba yaba lambi amada akhoi puthoi si akhoi theneriba lana sisuni aduga akhoi hajikti matam ase parikha gi matam oibani na chhatra naharon singda adagi ngasi makta desu sande nimiri sida JEE gi parikha tari bani na asigumba chhatra da adagi chadiba khogi Manipur gi oiriba irang asida khoina ahen beirang ama muk chagat pagi mahota leiriba warusin asida koi sarkar da thajaba su khara thambiraga hairiba thoramsing asi pangthok jabani aduga loinana khogi maikai kya dagi koi da support of biboy na agitation amadi yaning da bi khongjeng changchen badi koi support of jari koi athing basu jesi maikai dagi amadi imungi maikai dagi su athing balai jade tabutadi prajada ye tabamong da amadi karu da bamong da tomina si haibsima jesi ki maikai dagi thamjari